iti rehiyon Cordillera o patapulok at maysa nga establishmento iti syudad ti Baguio na irekomenda ang maiparikep gapo iti panaglabsing da iti Smoke-Free Ordinance. Kan nasurok duagasot aman nalon ken umili iti bakon benggit, tinagnumar iti agri-serbisyo caravan ti Department of Agriculture Cordillera. Dayta ken Dadduma payadamag iti report ni Anjel Kim Pengosro. Iti Baguio City, o patapulok at may isang establishmento ti inrekomendar ti Smoke-Free Baguio Task Force amay parikep gapo iti paulit-ulit a panaglabsing da iti Smoke-Free Ordinance ti syudad. Dagiti nasukimat ng establishmento ket 20 ket maysa a night restaurants ken bar, 9 a sari-sari store, 5 a restaurant cafe, 3 a dry goods store, 2 nga entertainment centers ken maysa a memorial chapel. Tinaingot apa na kay patungpal ti Smoke-Free Ordinance ket pasatyag tultuloy apa nagregget ti lokal a gobyerno amang itandudo iti salunat ti publiko ken mang-maintainer iti nasalunat nga aglawlaw para kadagiti umili ken bisita. Kabayatan na, nakumpiskar ti cigarette products nga gatar iti 85,000 pesos iti maysa a mobile retailer nga gilaklako nga wanan iti permit. May sa a grupo manipod iti Environmental Health and Sanitation Division, ti mangisaysayang kat iti inspeksyon kadagiti establishmento iti Luwakan Road, idi nasabat dati mobile retailer ama narimaan ti transaksyon na. Gaputa saan ang makaiparang ti retailer kadagiti kasapulan a permit nang ipaulog ti team iti citation ticket ken kinumpiskar da dagiti produkto ti tabako, gapo iti panaglabsing da iti Smoke-Free Baguio Ordinance. Gapo iti nailit adalan ti Japa ken Sabdang Roads ti Barangay Silan, inparit ni Mayor Roderick Awingan ti panagdalya sa tilugan nga agdagsen iti nasurok 6,000 kilogram. Ngem adat exemption para kadagitoy. Pakairamanan ti emergency response vehicles, government-owned vehicles para iti road maintenance ken public infrastructure repairs, public utility maintenance vehicles nga agresponde iti service disruptions, ken agricultural access pass holder. Dagiti aglabsing iti executive order ket mapatawan iti administrative fines ken sanctions ama itunos iti local traffic regulations. Ken nasurok duagasot aman nalon ken umili iti barangay Sinakbat ken barangay Bago Bakon Benguet, tinakipasot iti first localized agri-serbisyo caravan ti Department of Agriculture Cordillera. Jaya ti caravan dagiti kang ronaan a serbisyo kas iti registry system for basic sectors in agriculture registration wenno updating, accreditation dagiti grupo dagiti mannalon kas civil society organizations, veterinary services, panagbakuna kontra iti rabies, deworming, panagkonsulta iti apit ken animal ken regulatory assistance, crop insurance enrollment iti Philippine Crop Insurance Corporation, ken ti panakaiwaras dagiti vegetable seeds ken organiko nga abono. Naisayang kat paymatlaeng ti distribution ti Presidential Assistance for Farmers and Fisherfolk Program, no sa dino 231 manipod iti 276 a benepisyaryo, ti imawat iti sag 2,325 pesos. May sayang katmet ti community level agri-service caravan kadagiti Dadduma a probinsya iti uneg ti bulan ti Hunyo aging iti Hulyo 2026. Anjel Kim Pengosro para iti Pagilian.